Singila. Amolenge ti kodro, a-ita ti mbi ti Beafrika, amolenge ti Beafrika so kue ayeke na kodro wande, ala so lakue na layenga na ngbonga 15 ti peko ti bekombite, ayeke denge mê ti ala, ayeke denge le ti ala ti baa limo ti e, e zengba ala. E hunda na ala titene ala connecté. E zengba na ngoi so molenge ti kodro, kpengba molenge ti kodro so ayeke baa e so ayeke Babakete Christian, Eric Uba, Joachim Gbova, Dani Kwale, ita ti e Igor, e zengba mo mingi na mbage ti Sens, e zengba bio ti kate ti mo so ayeke Nanette, e zengba aussi Henri, e mu na ala singila, Petula depuis na mbage ti Toulouse, Karine na mbage ti Toulouse, mama ti mbi Eliza, e zengba mo ngangu, Christian, ala yeke gbani, Henri aussi na mbage ti Sens, e zengba ala, e zengba azo so kue amu na e maboko na ya ti kusala so e yeke sara. Ala so andoye limo ti e, aye lakue si e sara limo so tënë ti so atënë so e yeke tene ayeke gbu be ti ala ngangu. Ayeke za siriri na be ti ala, ayeke permettre na ala titene ala hinga tënë na ndö ti kodro. E zengba ala, a-ita B103, Marie Noël, ngambe ti mbi William na mbage ti Troyes, e zengba mo. E zengba amolenge ti kodro so kue ayeke na sese ti États-Unis ti Amerika. Ala so ayeke na mbage ti Chine, Pasteur Didier Anissé, e zengba mo, Clarisse Ngoyos, Mike Steve, e zengba mo ngangu. Alors, e zengba ala so kue ayeke ga na peko, ala so na ngoi so ayeke baa e, e mu na ala singila. Laso e tene e yeke gbu li ti e ngangu na ndö ti kota thème so a iri ni atene fonctionnaire affairiste, wala molenge ti kodro so lo yeke sara kua ndali ti kodro na ya ti administration. En même temps lo yeke utiliser statut ti lo titene lo débuser, si lo yeke linda na lege ti aye ti aminimini, agba ti aye ti aminimini si ayeke kiri na kodro ti e na peko. Si e yeke gbu li ti e ti baa comment conséquence ti ye so ala yeke sara so ayeke ga na ndö ti konomi ti kodro ti e. Nga lege oko e yeke fa tongana nyen si e peut titene e sigi na ya ti ye so titene kodro ti e ague na dawa. Thème so laso e na ala e yeke gbu li ti e na ndö ni, e yeke zi ya ni kozo kapa ni laso, e yeke pasura mbage ni. Tënë ti so ayeke kota thème ngangu. Si na yenga ti peko e yeke kiri encore daa titene e fa na ya ti aministère oko oko azo so ayeke na ya ti asioni ngobo tongaso si ayeke sara si kodro ti e ayeke kiri na peko. Alors amolenge ti Beafrika encore ti fani use, e zengba ala, e zengba ala mingi so ala yeke baa e, e hunda na ala titene ala partager limo so ngangu. Ala partager titene amolenge ti kodro abaa ni na ama ni. Parce que ayeke akota tënë ti kodro si e yeke tene. Kozoni na ye kue e ti sara na ala tënë na ndö ti fini ngobo ti kusala so e za na sese titene ala baa e nzoni. Na atënë so e yeke tene atambula un peu partout na ndö ti dunia mobimba. Si azo ama e ahinga tënë so e yeke tene ndali ti kodro ti e. Ala hinga na ya ti kodro ti e, e yeke na ye so a iri ni atene déficit communicationnel. Tënë ti so radio ti kodro ti e ayeke gue ayo pepe. Télévision ti kodro ti e ayeke gue ayo pepe. Ataa so na ngoi so e wara fini télévision privée so ayeke Vision 4 ague ayo pepe. Aradio communautaire na ya ti kodro ti e ayeke couvrir étendue ti territoire ti e pepe. Asara si déficit en matière ti communication aga na tumba tumba mingi na ya ti kodro ti e. Mais na so e gbu li ti e, e tene fadeso za si e changer ngobo ti kusala ti e. Ala hinga azo kue gbani mingi ayeke sara limo tongana ti so mbi yeke sara. Alors e gbu li e tene limo ti e, e yeke changer ngobo ti kusala ti e. Si e sigi na ye so a iri ni atene RJPM Media. RJPM Media ayeke nyen? Mbi pense ala baa ni atambula na ndö ti gbanda tere. Kozoni na ye kue e sigi na ye so airi ni atene compte Facebook ti RJPM Media. Maïté, ala gue, mbi hunda na ala titene ala gue mingi, ala toka demande ti amitié na ndö ti compte Facebook so ayeke RJPM Media Maïté. So fadeso na yenga ti peko alimo ti e kue e yeke sara na ndö ni. E ye titene ye so ayeke ye ti privé wala aye ti mbi ti sewa, mbi sara na ndö ti compte personnel ti mbi. Mais ye so ayeke ye ti kodro, titene kodro ague na dawa, wala ka interview so mbi yeke sara na amolenge ti kodro na anyen, e yeke sara ni kue fadeso na ndö ti RJPM Media Maïté so ayeke compte, fini compte Facebook so e zi titene e sara alimo ti e. E dissocier fadeso ye so kue ayeke privé na ye so ayeke public. E gue na ya ti ngobo ti kusala so a iri ni atene na yanga ti munzu Poto professionnalisme. Donc e gi fadeso titene e sara kua ti e si akua ti e kue ague na legeni. Baa kozoni laa. Mais use ni mbi pense ala yeke mingi so ala baa na ndö ti gbanda tere ye so a iri ni atene RJPM Media YouTube. Alimo ti e so kue fadeso e yeke sara, e toka ni na ndö ti YouTube titene angba gi tënë ti Beafrika pepe. Ala hinga amunzu ti kodro ti ge, amolenge ti Beafrika so ayeke na ndö ti dunia mobimba, ala ye ti hinga atënë so kue e yeke tene. Baa ndani lo so e za ni na ndö ti YouTube, tënë ti so zo kue laa ayeke na ndö ti Facebook pepe. Donc fadeso tongana azo aye ti hinga tënë so e yeke tene, ague na ndö ti YouTube, ala pika gi RJPM Media YouTube, ala yeke wara ni. Si ala yeke baa alimo so kue e yeke sara. Même amunzu so e yeke na ya ti kodro ti ala ge, ala yeke mu alimo so e yeke sara, ayeke traduire ni na français ti gi ti analyser ni. Baa ndani lo so e ye titene atënë so kue e tene, même amolenge ti Beafrika na ndo so ala yeke daa na ya ti ndangoro ti kodro, ala wara lege titene ala suivre alimo ti e. E yeke aussi na ye so e iri ni e tene RJPM Media Twitter. Donc tongana e sara publication ti e tongaso, ayeke gue aussi na ndö ti Twitter. Ataa so ayeke na Sango, même gbia ti kodro ti ge, lo ti sese ti Amerika, ala so ayeke na ndo kue, ala peut titene ala wara accès na alimo ti e, ala traduire ni na yanga ti munzu Poto, et puis ala hinga tënë so ayeke na ya ni. Mais e yeke ngba ande gi na Sango pepe, ala yeke d'accord na mbi. Sango so mbi yeke sara alimo ti mbi ti layenga oko oko na Sango ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so asara ngu mingi so mbi yeke su mbeti na yanga ti munzu Poto. Na sungo so mbi yeke su ambeti so mbi tene amolenge ti Beafrika so ahinga ndo, ala yeke mingi pepe. Ala so adiko mbi ayeke mingi pepe. Na lani so mbi gue na sese ti Beafrika, mbi baa so ala so ayeke diko mbi, malgré so mbi zi lani mbeni journal privé, mbeni organe de presse na sese ti Beafrika, mbi baa azo so ayeke diko mbi ayeke mingi ape. Tongana mbi sigi na 300 exemplaires, parfois ayeke ngba jusqu'à 100 et quelques exemplaires. Mbi comprendre que titene atënë so kue e tene si awara place na ya ti bibe ti amolenge ti kodro, il faut e tene ni na Sango. Parce que ala so ayeke na kete kodro, na ya ti akodro ti e so ayo, ala aussi ayeke ala laa e doit titene e sensibiliser ala plus. Ayeke ala so si ahomme politique ayeke londo, ahanda ala na morceau ti savon, ahanda ala na ingo, ala voter azo ni awe, e ngba bi na lâ na ya ti popoto. Baa ayeke ndali ti ala si mbi yeke sara limo bi na lâ na Sango titene ala comprendre, e conscientiser ala. Ndali ti kodro ti e aussi ayeke na besoin ti ala. Ayeke na besoin ti ala so na yanga ti munzu Poto a iri ala atene les Centrafricains d'en bas et ceux d'en dessous. Même les laissés pour compte, e doit ti sensibiliser ala. Baa ndani lo so e yeke sara alimo ti e kue na Sango. Mais so RJPM Média abaa gigi ti lutter contre déficit communicationnel na ya ti kodro ti e. Fadeso alimo ti e ti dimanche ayeke ngba lakue na yanga ti Sango. Mais e sigi na fini angobo ti kusala so e yeke sara a-interview, e yeke sara aussi adocumentaire na yanga ti munzu Poto. E yeke gue nduru na mbage ti aCentrafricain, ala so ayeke na sese ti Poto, ala so nga ayeke na mbage ti Afrique, na ya ti continent ti Europe, na sese ti Amerika, un peu partout. Titene e poser aquestion na ndö ti ye so ala yeke sara. Ala hinga aCentrafricain ayeke mingi so ala évoluer na ya ti domaine ti ala oko oko. Ala so ayeke a-artiste, ala so ayeke na ya ti aye ti awanguru, ala so ayeke sara kua na ya ti secteur privé wala na ya ti secteur public. Mbi tene lani mbi tene même na sese ti Poto ge, mbeni Centrafricain ayeke daa so lo yeke colonel ti armée française. Donc azo mingi abaa atene na ya ti diaspora aCentrafricain ayeke sara ye pepe. Mais aCentrafricain ayeke mingi so ayeke yo bendere ti kodro na nduzu. Donc e yeke gue nduru na tere ti ala. Kusala so ala sara, ye so ala sara, ala so a évoluer na ya ti domaine respectif ti ala, e poser aquestion na ala. Azo agi ti hinga dunia ti ala, agi ti hinga duti ti ala, ahinga comment ala sara effort si asi na niveau so. Peut-être que apeut ti aider aussi ambeni amolenge ti kodro so ayeke na ya ti difficulté titene ayo go ti ala na nduzu, ala arriver ti yo go ti ala na nduzu. Tongaso na ya ti kodro ti e, tongana ti so ayeke tene mbi yeke ma vundu ayeke sara mbi, e yeke adiaspora pepe, e yeke diaspora ayeke kundu ti amolenge ti kodro so ayeke vivre na kodro wande. Mais zo oko oko na ya ti domaine ti lo, lo yeke évoluer, même na niveau ti Afrique. E yeke na acompétence mingi so ayeke na kodro wande. Baa kusala ti RJPM Média fadeso ayeke so, ayeke professionnalisme. E yeke na fini compte Facebook mbi tene na ala so ayeke RJPM Média Maïté. Ala toka demande ti amitié gbani gbani na ndö ni. Alimo ti e yeke sara fadeso na ndö ni. Ala gue na ndö ti YouTube. Ala yeke baa alimo ti e, ala pika RJPM Média YouTube, ala yeke baa ni. Na ndö ti compte Twitter, ala yeke baa a-intervention ti e so ayeke tokua ala na ndö ti alimo ti e na ya ti YouTube. Fadeso e développer kua ni so aga professionnel. Ala yeke baa fadeso comment e yeke tokua na ala invitation ti fa na ala que e yeke sara limo ti e tous les dimanches, e changer adomaine ni, e quitter ya ti ye ti kete ngia ti kasa, e ga ye so ayeke ye ti professionnel. Titene ala hinga atene e amolenge ti kodro, e yeke aussi na anzoni angobo ti kusala so e peut ti gue ayo. Baa ngbanga ni lo so mbi mu singila mingi na kpengba amolenge ti kodro so ayeke kota ingénieur en informatique so lo yeke mu na mbi maboko mingi, so ayeke ita ti mbi Igor. Mbi yeke fa iri ti mo, kota iri ti mo ape ndali ti azo agbu mo na ya ti maboko ti mbi. Warango mo ayeke ngangu. Mo ngba gi ngbango, mbi ngba ti wende mo na ya ti vukongo ndo titene mo hunzi na mbi kua so mbi to nda titene mbi sara. Fade mbi yeke sigi na mo daa ndara azo ayeke hinga mo. Ndara so mo yeke na ni, kode so mo yeke na ni, mo yeke sara tënë ti kodro wande, fade ngoi ni ayeke ga ande so mo yeke kiri titene mo sara kua tënë ti kodro ti mo. E hinga na sese Beafrika azo ayeke kpe acompétence, mais mbi yeke ge. Ita ti mo Rodrigue, mbi yeke ge titene e fa ndara ti ala so kue ahinga ndo, ala so aye na ndara, e yeke fa ala daa ndara na gigi titene amolenge ti kodro ahinga ala. Amolenge ti Beafrika, mbi mu na ala singila. Na ya ti alango so ayeke ga, mbi yeke to nda ti sara tour ti France. Mbi yeke rencontrer acentrafricain. Ala so ayeke na ya ti angobo ti kusala ti ala oko oko, mbi sara na ala interview. Kete mu adocumentaire, e publier na ya ti RJPM Média, e za ala na ndö ti YouTube titene azo ahinga ala. Na sese ti Poto, na ya ti diaspora wala na Afrique un peu partout, ayeke gi ala so ayeke abras cassé laa ayeke daa ape. Mais ala so ahinga ndo aussi ayeke daa. Baa ngoi ni alingbi titene e sigi na ala na gigi alingbi awe. A-ita ti mbi ti Beafrika, baa na ndö ti kozo tënë so mbi ye ti tene na ala laa. Alors, use tënë so mbi ye fa titene mbi zi ya ni na ala, mbi pasura ni na ala, yamba si ala hinga tënë na ndö ni, ayeke na ndö ti ye so mbi tene na yanga ti munzu Poto, fonctionnaire affairiste, et puis na ala so ayeke na ya ti clientélisme, ala kue ahinga que ayeke aye so asara si kodro ti e akiri na peko ngangu. Mo si na ya ti administration centrafricaine, mo yeke wara zo so lo yeke DG ti douane, wala lo yeke DG ti fonction publique, wala lo yeke DG ti impôt, wala lo yeke na ya ti mbeni ngobo ti kusala ti État. Mais en même temps so lo yeke fonctionnaire, lo yeke entrepreneur, lo yeke na ataxi, lo yeke na auto so lo za na lege, lo yeke sara commerce ni, lo yeke transporteur, lo yeke na akota kutukutu so ayeke sara lege ti ngonda. Mo yeke wara akota officier ti armée centrafricaine so ayeke na ya ti commerce, commerce ti diamant, commerce ti or, ala yeke na ya ti business tout, et pourtant ala yeke fonctionnaire centrafricain. Mo yeke wara amolenge ti kodro so ala yeke occuper akota poste, wala lo yeke inspecteur ti impôt, wala lo yeke contrôleur financier, so lo yeke debuze en plus ti kua so lo yeke sara. Alors, mbi bi tënë ni yamba na ndö ti gbanda tere na ya ti lango so ahon, si mbi tene, est-ce que ayeke possible titene molenge ti kodro so lo yeke fonctionnaire, en même temps lo yeke fonctionnaire, lo encore lo debuze na tere ni, est-ce que ayeke possible? Mbi pense azo mingi arépondre et puis ati na ya ti débat ni. Ambeni atene, oui, tongana e baa salaire ti amolenge ti kodro, salaire ni akono ape, mais ala peut aussi ti debuze na tere ni titene apermettre ala titene ala arrondir fin du mois ti ala. Ambeni atene ayeke normal pepe, parce que loi ti kodro atene tongaso, atene tongaso. E ma atënë gbani gbani na tere ni. Si laso mbi ga titene e na ala e gbu li ti e na ndö ni. Parce que ayeke kota tënë mingi titene e hinga. Mais loi ti kodro ti e atene nyen? Statut ti fonction publique atene nyen? Est-ce que zo ayeke fonctionnaire, lo peut en même temps ti duti transporteur, ti sara commerce, ti sara business, wala lo yeke contrôleur financier, lo peut en même temps titene lo duti fournisseur ti fonction publique? Est-ce que ndia ti kodro amu lege na lo? Est-ce que ndia ti kodro apermettre na lo titene lo sara ni? Mais pourquoi lo choisir titene lo duti fonctionnaire et en même temps lo yeke sara concurrence déloyale na ala so apayer ambeti ti ala normalement, ayeke na ya ti secteur privé so ayeke ti sara kua na ya ti administration, ti mu maboko na kodro na lege ti dengo buze so ala yeke de? Alors e gi na ya ti gbungo li ti e, e baa na ya ti statut ti kodro ti e a interdire. Amolenge ti kodro, na ya ti statut ti kodro ti e a interdire titene mo zo mo duti en même temps fonctionnaire et puis mo de buze na tere ni. So ayeke statut ti kodro ti e, statut ti fonction publique laa atene mo zo mo peut duti fonctionnaire si mo de buze na tere ni pepe. Statut ti fonction publique a interdire ni. So ayeke statut ti fonction publique laa. Mais asara tongana nyen si na ya ti kodro ti e presque afonctionnaire tout alondo même na akota azo ti li ti kodro, ati na aministre, ngbii ati na aDG, ala so kue ayeke occuper akete akete poste, ayeke sara kua na ya ti État, et de l'autre côté ala aussi ayeke de akota buze so ayeke sara si ala yeke gi ti wara na kobe ti yanga ti ala. Asara tongana nyen? Pendant des années ala yeke sara ni sans que zo ake titene ala sara ni wala ndia ti kodro apika kate ti ala. E remarquer so ayeke un peu partout. Taa-tënë, tongana mo yeke fonctionnaire si na tere ni mo yeke de buze na lege ti so mo yeke bata akondo, mo yeke bata angasa, mo yeke de yaka titene mo wara na kobe ti yanga ti mo. Mbeni ayeke daa so mo yeke ka titene apermettre na mo titene mo arrondir mois. Tongana ti so azo ayeke tene na ni, ayeke problème ape. Tongana mo yeke fonctionnaire si mo yeke ka akobe ti yaka ti mo, wala ka agozo, wala ka agui, wala ka alanga, wala ka akete akete ye so ayeke permettre na mo titene mo sigi daa, ayeke problème ape. Mais tongana mo yeke fonctionnaire, mo yeke DG ti impôt, wala mo yeke colonel ti armée, wala officier supérieur, wala lieutenant, mo yeke na agba ti ataxi, mo yeke na agba ti abus, si na tere ni mo yeke sara acommerce ni, est-ce que ayeke normal? Conflit ti intérêt ayeke daa ape? E baa na ya ti kodro ti e, nyen laa fâ kodro ti e? Tongana mo yeke militaire, si mo yeke na auto so ayeke sara lege so mo yeke sara commerce na ni, mo yeke payer ambeti ni ape. Apolicier arrêter ni, nyen laa passé? Auto ti lieutenant laa, auto ti général laa, auto ti colonel laa, auto ti adjudant laa. Fin des fins, asigi na auto ti mo sans que mo payer ni, et puis mo avancer. Nyen laa ayeke passé na ya ti économie ti kodro ti e, na ya ti sanduku ti l'État? Asara nyen? Asara ye so na yanga ti munzu poto a iri ni atene manque à gagner. Conflit d'intérêt aga. Mo yeke douanier. Mo oko so mo yeke imposer na azo titene adédouaner auto. Mais de l'autre côté, mo yeke douanier, mo yeke ka auto. Mo yeke za auto na location. Mo yeke vo auto. Mo yeke sara so. Conflit d'intérêt ayeke daa ape? Ayeke daa. Mais titene mo wara aye so kue mo yeke sara tongana so e hinga e tene douanier ayeke gagner kota nginza ape. Ça veut dire que mo sara ye ti mawuru laa mo wara ye so. Conflit d'intérêt ayeke daa. Mais mo yeke sara commerce déloyal na zo wa? Na molenge ti kodro so lo yeke na ya ti pasi ti lo, lo yeke commerçant pepe, lo yeke fonctionnaire pepe, lo pika li ti lo, lo wara auto ti lo, lo ga na ni, lo za na commerce, lo payer ambeti ni kue. Mais mo, facilement, mo so, en plus ti so mo yeke fonctionnaire, mo yeke na auto ti mo, mo sara na commerce, lo, État ayeke obligé titene asphyxier lo à tout moment, titene lo payer aye ti lo na legeni, titene nginza alinda na ya ti sanduku ti ti l'État. Entre-temps, mo so mo yeke en même temps fonctionnaire, so mo yeke émarger na ndö ti bureau ti État, so en plus ni mo yeke sara commerce, mo yeke asphyxier lo so lo yeke déployer énergie ti lo ti participer na ya ti développement ti kodro, titene nginza ti kodro amai, titene apermettre na kodro tongaso lo payer salaire, lo faire face na adépense so ayeke dépense ti kodro. Mais aye so kue asara si kodro ti e akiri na peko taa-tënë. Comment ça se fait-il que mo wara zo so ayeke inspecteur ti impôt, mo wara zo so ayeke contrôleur financier, en même temps so lo yeke sara kua ti lo, lo laa lo ga fournisseur ti État? Parce que lo yeke contrôleur financier, na gbe ti le ti lo, abesoin ti administration ti lo, wala ti secteur so lo yeke daa, ti service so lo yeke daa, ayeke ti na gbe ti le ti lo. Tongana besoin ti administration wala ti service ti lo ati na gbe ti le ti lo, ça veut dire que de l'autre côté, adoit ti lancer officiellement ye so airi ni atene appel d'offres. Apermettre na amolenge ti kodro so ayeke na ya ti secteur privé, so ayeke payer aye ti ala kue na lege ni, titene ala ga ala soumissionner. Tongaso ala wara marché ni, ala gue envoyer ni, aga livrer ni. Et ala aussi apermettre na ala titene ala tourner nginza na ya ti secteur privé. Kodro aussi awara nginza, ala payer a-impôt, akete akete so ala doit na État. État nga aussi awara nginza. Mais zo ni lo yeke contrôleur financier, lo wani lo ga fournisseur ti service ti lo. C'est-à-dire que abesoin ni asi, lo laa lo mu nginza ti État. Lo gue lo vo ni, lo kiri lo ga lo ka ni cher na État. Aka ni so ayeke na ya ti service ti État oko oko. Et puis ayeke récurrent. Ague ngbii aga business entre achef ti département ni na acontrôleur financier ni na aministre ti département ni. Ambeni aministre ayeke vivre même gi na ya ti business ni so. Aka ni ayeke gbani. Fade ngoi ni ayeke ga ande so, mbi yeke pasura mbi tene so ayeke gi kozo étape laa. Laso mbi yeke sara tënë na ndö ti, mbi yeke fa comment ye ni abuba kodro titene ala ma mingi nzoni, mbi pasura ya ni. Mais fade mbeni ngoi ayeke ga so mbi yeke gue ministère par ministère, département par département. Mbi fa na ala azo so asara si ayeke vivre à travers ni, aga gozo ti yanga ti ala, aga kobe ti yanga ti ala. Zo ni ayeke contrôleur financier, lo laa lo yeke livrer État. Mbi baa na ya ti régime so lani ahon so ayeke ti président Bozizé. Mo mu zo tongana Ngaïssona. C'est-à-dire que lo laa lo ga seul fournisseur ti État centrafricain. Mais a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, lo mu nginza ti bozo ti lo laa lo gue lo vo ye ni ape. Lo mu nginza ti État, lo gue lo vo na ni awe, lo ga lo livrer na État, lo kiri encore lo ka ni cher na État. Lo mu nginza ti État centrafricain, lo gue lo vo na ye ni. Et quelquefois même, lo gue ngbii, lo encore laa si État adoit na lo nginza, malgré so ayeke nginza ti État centrafricain. Kodro ti e abloqué pendant des années ngbanga ti apratique so. Apratique so afâ kodro ti e. Aministre, mbi tene bien, ayeke vivre na ya ni. Dès que mo zo ni mo ga gi ministre awe, aplace ti agozo ni so, gi azo ni wani atene na mo ministre ni atene duti kpo. Baa ye so e sara ge laa, kanga le ti mo. Apermettre na mo titene mo kue mo wara kobe mo te, mo wara kazaka mo yu. Mo nga aussi mo sara daa, ye so mo yeke na daa awe. Ayeke business ti aministre na azo ni. Dès que mo linda awe, afa na mo circuit ni. Comment ça se passe? Azo, amolenge ti kodro wani afâ kodro ti ala. Et puis alondo ayo, angba ti continuer ti gue na ni jusqu'à laso aga. Azo ni wani a institutionnaliser ni, aga normal. Mais amolenge ti kodro, tongana mbi tene conséquence ni ayeke double. Kozo conséquence ni ayeke ti so aza en difficulté amolenge ti kodro so ayeke na ya ti secteur privé, so ayeke ti sara kua na gbe ti l'État. Atene ni zi société ti ni, ni gue ni payer impôt ti ni, ni payer douane ti ni, ni payer aye ti ni kue, ni zi société ti ni. Tongana zo ni ayeke gi lege titene lo ga fournisseur ti fonction publique wala ti administration. Mais déjà na mbage ti fonction publique, Lo yeke na ya ti kota difficulté parce que à cause aconcurrent ti lo ayeke afonctionnaire ti État. Puisque ala yeke na ya ti business ni, apeut ti mu na lo marché ni ape. Et comme déjà lo yeke na ya ti secteur privé, tongana déjà na ya ti État lo peut ti wara marché ape, aconcurrent ti lo, aconcurrent déloyaux ti lo ayeke afonctionnaire de l'État centrafricain. Ça veut dire que de l'autre côté lo yeke baa pasi na ya ti maboko ti a-expatrié so ayeke na monopole ti business na ya ti kodro ti e, so ayeke alibanais. Donc lo yeke baa pasi. Lo peut ti évoluer pepe. Lo peut ti mai na ya ti kusala ti lo pepe. Même passation ti marché, titene asara passation ti marché na ya ti administration un peu partout, akota service para-étatique. À cause aconcurrent ni ayeke azo so alekere marché ni so aye ti sara passation ni so. Ala toka adossier ni, et puis ala toka azo ti ala aussi aga soumissionner. Donc na ya ti kodro ti e, titene molenge ti kodro aga commencer business na kota laa, lo sigi daa, il faudrait lo wara nécessairement parrain so ayeke na li ti kodro si lo peut ti sigi daa. Auquel cas lo commencer commerce ti lo ni aninga pepe, lo disparaître parce que afonctionnaire wani laa si ayeke lutter titene afinir na lo. Use ni ayeke awande so ayeke na monopole ti business ayeke sara si lo peut ti mai na ya ti ye ti lo ni pepe. Mbi mu na ala tapande so ayeke oko. Ala citer na mbi nombre ti amolenge ti kodro acentrafricain so ayeke na boulangerie, so nombre ti ala asigi 5 na ya ti kodro ti e, ou na pâtisserie so asigi 2 na ya ti kodro ti e. Centrafricain oke laa ala hinga so ayeke na pâtisserie na ya ti kodro ti e? Centrafricain oke laa ala hinga so ayeke na boulangerie? E na ala yeke te mapa so ayapu tongana chaussette ngbanga ti nyen? Parce que laso tongana molenge ti kodro alondo ti zi boulangerie, kozo concurrent ti lo ayeke alibanais ape. Kozo concurrent ti lo ayeke amolenge ti kodro so ayeke na ya ti régie financière, wala ayeke na niveau ti douane, wala ayeke na niveau ti impôt. Parce que alibanais apeut ti duti capable ti fâcher ti mu na zo ni 50 millions, ti mu na lo 30 millions, awe lo commencer ti combattre mo. Ayeke bloquer akungba ti mo, surfacturation, il faut mo payer taxe tongaso titene mo sigi daa. Et tongana mo yeke na nginza ni pepe, 2, 3 mois, 1 mois, une année, mo baa gba, mo kanga yanga ti boulangerie ti mo, mo kanga yanga ti pâtisserie ti mo. Parce que alibanais aye ti duti monopole, aye ti duti toujours na monopole na ya ti secteur so ti ka mapa ti be ti ala. E na ala kue e hinga e tene ndia ti kodro aprogrammer titene mbeni gramme ayeke daa so apeut ti duti na gbe ni pepe ti sarango mapa. Me ayeke sara mapa na azo tongana chaussette, amolenge ti kodro ayeke te. Ayeke imposer na amolenge ti kodro prix ti mapa, me mbeni zo ti londo titene ake ni ayeke daa pepe. Parce que de l'autre côté azo so kue aye ti londo titene ake ni, alibanais amu na ala nginza, même ayeke ministre, ayeke zo wa, amu na lo nginza, yanga ti lo akanga. Et puis c'est tout. Kodro a avancer, abloquer kodro ti e. Amolenge ti kodro so ayeke na ya ti secteur privé so ato nda titene amai kusala ti kodro ti e na ya ti secteur privé apeut ti évoluer pepe parce que acombattre ala. Et ye so ayeke gbani na ya ti kodro ti e. Lani ando, e baa kpengba molenge ti kodro so ayeke Gerville Yambala. Lo zi lani pâtisserie. Kpengba molenge ti kodro so ayeke Owambo ayeke lani na boulangerie. Est-ce que aninga? Azo laa acombattre ala. Ayeke awande. Mais awande a-utiliser azo, a-utiliser apropre amolenge ti kodro titene ye so kue e ye ti sara ague na dawa pepe. Donc, fonctionnaire affairiste, lo yeke déjà à la base kozo concurrent déloyal ti molenge ti kodro so aye ti londo titene amu économie ti kodro ti e na devant. Asara si titene na ya ti kodro ti e, mo molenge ti kodro, mo duti na gba ti nginza, il faut mo duti soit fonctionnaire, mo occuper angangu aposte, mo yeke sara business so na gbe ni, ou mo duti ministre so azo ayeke ga ayeke mu na mo, ayeke defa na mo akota nginza titene mo faire passer ambeni adossier. Ou alors mo yeke na yango ti gbia, mo yeke tongana le ti gbia ti kodro, tongana me ti gbia ti kodro, mo utiliser influence so titene mo sigi daa. Amolenge ti kodro so kue ayeke na nginza na ya ti kodro ti e apasser par politique si ala wara nginza na ya ti kodro ti e. Mais ala so akpengba na commerce depuis des années. titene ala wara nginza ayeke ngangu. Taa-tene ambeni ayeke daa so asigi daa. Mais tongana mo baa bien na ya ti historique ti so ala sigi daa, ala utiliser influence ti pouvoir si ala sigi daa. Mais titene mo baa mbeni molenge ti kodro so lo ga na ya ti kodro ti e, lo ke ti pusu nduru na poroso, lo ke ti bongbi poroso na ye ti lo, lo sara gi commerce, lo gue na ni tongaso ngbii lo ga ye, ayeke daa pepe. So ayeke réalité ti kodro laa. So ayeke réalité ti kodro. Abaisser kodro ti e, abuba konomi ti kodro ti e, asara si konomi ti kodro ti e akiri na peko. Mais conflit d'intérêt ayeke daa. Zo so par exemple lo yeke na service ti impôt, DG ti impôt, ou lo sara kua na niveau ti impôt. Si lo yeke na ataxi ti lo, lo yeke na bar, lo yeke na aye so ayeke ga na lo mosoro. Maintenant jour so aprogrammer na niveau ti impôt titene asara contrôle, mais ataxi ti lo ni lo wende ni, bar ti lo ni ayeke kanga na jour ni so. Parce qu'il faut bar ni azi ape parce que azo ague gbu lo. Déjà même à la base, titene lo zi bar ti lo ni, lo trouver ambeni aruse sémantique so ayeke na niveau ti impôt. Lo sara ye ni à telle enseigne que même titene ala futa adroit ni, ala yeke futa ni gi kete. Aga na problème na ya ti kodro ti e, afaa konomi ti kodro ti e. Akiri na konomi ti kodro ti e mingi na peko ndali ti conflit d'intérêt. Molenge ti kodro so lo yeke na niveau ti douane, so e kue e hinga e tene ayeke payer lo soit 90 000 francs par mois ou 150 000 francs par mois. Lo yeke na gba ti auto, lo yeke na gba ti taxi, lo yeke na gba ti da, lo yeke sara deux da, quatre da, cinq da. Mais lo wara nginza ni tongaso nyen? Même si lo sara kua ni 20 ans, lo wara gba ti nginza ni so na ndo si lo yeke vo akota camion, gba ti auto, anyen tout, tout, tout so. Mais tongana mo gi bien ti hinga gbe ni, lo yeke sara jeu d'écriture na alibanais. Ala créer asystème ti afraude so ayeke permettre na lo titene lo wara gba ti nginza. Et puis lo sara na commerce ni so. Fade mbi yeke kiri ande daa na ndö ni, mbi yeke na agba ti adossier na ya ti adomaine oko oko so e yeke zi ya ni yamba titene amolenge ti kodro ahinga comment gi a-ita ti amolenge ti kodro ayeke fâ kodro ni. Fade mbi yeke kiri ande daa na ndö ni. Et aye so kue asara si konomi ti kodro ti e akiri na peko ngangu. Mais ala hinga amolenge ti Beafrika, lani na temps ti régime so ahon so ayeke régime ti président Bozizé, lo mu lani gbani na exemple Burkina Faso. Atene Burkina Faso ayeke modèle ti développement. Parce que Burkina Faso ayeke pays enclavé tongana Beafrika. Mali aussi ayeke pays enclavé tongana Beafrika. Ngu sur une année, ngu apeut ti pika na Burkina Faso sur 2 à 3 mois. Parfois apika pepe. Même si tongana ala ye titene ngu apika, ala yeke obligé titene amu acanadair so ague aprovoquer anuage na le ti nduzu titene ngu apika tongaso azo alu kobe na ya ti kodro ti ala. A iri Burkina Faso atene le pays des hommes intègres. Mais intégrité ni so alondo tongana nyen? Tongana nyen laa ala sara si ala sigi daa? Laso na temps ti régime ti président Touadéra, amu a-ita ti e ti Rwanda, zo tongana Kagame comme exemple. Lo mu aturugu kue ague na Rwanda titene asara formation, lo wani lo gue kâ, ague kâ lakue so asara photo ti a-immeuble ti aye ni kue. Afa ti fa que réellement ala réussir na ya ti domaine ti ala. Zo kue ayeke citer Rwanda na exemple, zo kue ayeke sara tënë ti Kagame. Mais mbeni lâ oko e hunda tere ti e, lo sara tongana nyen si lo sigi daa ape? Comment lo sara? E peut titene e copier lo tongana nyen si e sigi daa? Est-ce que lo sara magie? Mbi pense lo sara magie ape. Kagame aussi amengo ti lo 9 mois, tongana ti so amengo ti président Touadéra. Adu nga lo nga prématuré ape. Même si adu lo prématuré, mais amengo ti lo gi 3 mois laa adu lo ape. Amengo ti lo oko na ya, tongana ti so amengo ti président Touadéra, tongana ti so amengo ti aprésident so kue adiriger kodro ti e, tongana ti so amengo ti ala so kekereke ayeke ga ande ti diriger kodro ti e. Amu lakue ngo ti mbeni centrafricain na gbe ti maboko si adu gi lo na gbe ti maboko ape. Amu ngo ti e kue na ya. Mais tongana nyen si amba ti e asigi daa, e sigi daa ape? Président Touadéra amu lani kodro lo tene rupture. Mais est-ce que rupture ni ayeke gi rupture ti azo, ton ti so mbi ye ma so, ton ti so mbi ye diko na ndö ti gbanda tere? Gba ti azo atene oui, lo tene rupture ni, mais rupture ni laa, lo kiri gi na amême azo, lo faire venir azo. Non, rupture ni quelquefois ayeke nga gi ti zo ape. Mais rupture ni ayeke rupture ti système. Ayeke rupture ti façon so e yeke administrer na kodro ti e. Ayeke rupture ti irrespect so azo ayeke respecter ndia ti kodro pepe. Rupture ni ayeke titene a imposer na ala respect ti ndia ti kodro. Kagame asigi daa, na niveau ti Burkina Faso ala sigi daa, so amu ala tongana pays des hommes intègres, parce que ala respecter ndia, asara tongana nyen na ya ti ndia, mama ndia ti fonction publique, atene fonctionnaire, mo doit ti débuter en plus ti kua so mo yeke sara pepe. Mais asara tongana nyen na kodro ti e? Zo ayeke colonel ti la police, lo yeke colonel ti armée, lo yeke général, lo yeke homme de rang wala officier supérieur, lo yeke na ataxi, lo yeke na agba ti abusiness, lo yeke sara commerce ti diamant, lo yeke sara so. Est-ce que ala yeke sûr que lo peut kui tënë ti kodro so? Ka so lo nginza so. Colonel mo yu bijou, officier mo yu bijou, mo na gba ti mosoro, mo na six foyers, mo na gba ti nginza, ayeke ga na mo arecette ti mo tous les jours. Est-ce que lo yeke na temps ti défendre intégrité ti territoire? Est-ce que lo yeke na temps titene lo gue na ndö ti terrain tongana mba ti lo officier ti Rwanda ti combattre azo so aga ti détruire kodro ti lo? Est-ce que lo yeke na temps so lo sara business so, so lo yeke construire da na nginza ti kodro so? Mo yeke turugu. Parce que titene mo zo mo ga turugu, ayeke londo ton so laa e ga turugu ape. Ti gango turugu, turugu ayeke vocation, aton ti so zo asara nzara ti ga bua ti fa tënë ti Nzapa, zo asara nzara ti ga pasteur ti fa tënë ti Nzapa. Mo, mo sara nzara ti gango turugu titene mo défendre kodro ti mo. C'est pas parce que mo tambula mo gi kua kâ gbaa, mo sara gbaa, ahon ndo be ti mo, mo tene tanga ni kue mo hunzi na ya ti armée ape. Armée ayeke place ti acafard ape. Armée ayeke place ti azo so adeba yanga ti ala à tous les niveaux ti ala défendre kodro ti ala. Donc lo yeke contenter tere lo na salaire ti lo ti sara kua ti kodro na lege ni. Mais turugu tongana lo linda ti business en plus ti kua ti lo, donc moral ti lo, psychologiquement, lo peut encore ti défendre kodro pepe. Mo yeke na ya ti administration centrafricaine, mo yeke fade ge titene mo contrôler, aza mo contrôleur financier, wala inspecteur par-ci, inspecteur par-là. Mo en même temps laa mo ga fournisseur ti administration centrafricaine. Est-ce que mo peut sara kua ti mo ti inspection na lege ni? Est-ce que mo peut sara audit ti aservice na lege ni? Puisque mo yeke de concert na ala so kue ayeke sara business so, ayeke mu na mo aussi akete akete koforo na ndö ti aye so ala yeke sara. Est-ce que mo peut ti contrôler ni? Ayeke aye so kue asara si kodro ti e akiri na dawa. Mais na mbage ti Rwanda, na mbage ti Burkina Faso, ala comprendre ni. Kozo ye so ala to nda titene ala sara ayeke titene a faire respecter loi na ya ti kodro. Mo yeke fonctionnaire, mo yeke fonctionnaire awe. Mo peut ti londo, mo sara kua na ya ti, mo ke mo débuter na tere ni ape, mo sara taxi na tere ni ape, mo lekere, mo yeke na ahôtel, mo yeke na amotel, mo sara gba ti business na tere ni pepe. Parce que ayeke ga na conflit d'intérêt. Mo yeke utiliser ngangu ti mo ti poste so mo yeke occuper na ni titene zo aga contrôler mo pepe. A faire respecter ni na Rwanda, a faire respecter ni na Burkina Faso. C'est pour cela qu'atene ala yeke pays des hommes intègres. Zo kue arespecter ni. Même mo yeke famille ti gbia ti kodro, même mo yeke ita ti gbia ti kodro, mo yeke kogara ti gbia ti kodro, mo yeke wali ti gbia ti kodro, mo yeke ndeko ti gbia ti kodro. Mo yeke cumuler ni pepe, ayeke question de principe. Baa rupture ni laa. Tongana e ye titene e kue e ga tongana Rwanda, e ga tongana Burkina Faso, e commencer par ge ti faire respecter ndia ti kodro. Mais mo so mo yeke DG ti douane, mo so mo yeke DG ti impôt, mo so mo yeke DG ti fonds routier, mo so mo yeke ministre na ya ti département ti mo, mo yeke tourner na tere ni na gauche à droite, mo yeke baa mba ti mo, zo so ayeke na collaborateur ti mo, zo so ayeke chef de service. Au bout de 6 mois, lo yeke na 15 autos, lo yeke na 20 autos so, mo yeke tene ti mo nyen? Mo wali ti lo so mo yeke lango na kate ti lo, mo yeke baa comment vie ti lo ayeke changer, train de vie ti lo ayeke changer so, mo yeke tene ti mo nyen titene kodro ti mo ague na dawa? Mo nga mo tourner mo hunda koli ni, mo tene me koli ni mo wara nginza so ando laa mo sara so ape. Mo gagner temps, mais asara tongana si mo na aye so gbani gbani so. Mbi hinga que so mo wara so ayeke permettre nga na e titene e changer vie ti e. Mais tongana mo wara ni tongaso ahon ndo be ni, kekereke mo gue ti duti na ya ti du, mo yeke baa pasi na da ti kanga, fade e yeke sara ande tongana nyen? Mo ke hunda tere ti mo ape. Mo peut ti tene tënë na koli ti mo ape. Mo peut ti tene tënë na wali ti mo ape. Mo peut ti tene tënë na babâ ti mo ape. Mo yeke baa lo, lo yeke na gba ti nginza, et puis mo yeke sara fierté, kanda ayeke aye ti mauru. Agbu lo abi na kanga, mo tene na ye lo ape. Tongana Touadéra aye kodro so, baa rupture ni laa. Kozo rupture ni laa. Rupture ni ayeke gi azo ape. Lo ye lo mu agba ti a-ita ti e ti Damara, lo za ala na poste ni tout. Mais tongana ala sara kua ni na lege ni, na lege ti rupture ni ague na dawa, acentrafricain ayeke renouveler na lo toujours confiance. Rupture ni ayeke commencer ge. Zo apeut ti duti fonctionnaire asara business na tere ni pepe. Ayeke fâ économie ti kodro. Ayeke asphyxier ala so kue ayeke na ya ti secteur privé. Ayeke permettre toujours na alibanais titene ala wara nginza, gba ti nginza ague na dawa. C'est pour cela que alibanais tongana ala ye marché, marché kue ala laa ayeke na ni. Marché kue na ya ti Beafrika alibanais laa ayeke na ni. Parce que ala yeke capable ti sigi na gba ti nginza ti vo même conscience ti gbia ti kodro. Ti vo même conscience ti gbia ti kodro. Ala yeke na nginza. Tout simplement parce que na ya ti kodro ti e, e ye titene apropre a-ita ti e awara nginza pepe. Ala so awara nginza, e yeke capable titene e asphyxier ala. Mais tongana mo choisir ti duti fonctionnaire awe, ngba fonctionnaire. Zo so ague na ya ti secteur privé, lo doit aussi ti évoluer parce que ayeke permettre titene acréer emploi, acréer croissance. Asara si kodro ti e ague na devant. Tongana ala remarquer bien, depuis indépendance jusqu'à nos jours, e évoluer pepe, secteur privé évoluer pepe. E yeke na pouvoir politique, mais e yeke na pouvoir économique ape. Ngbanga ti nyen? Parce que secteur privé, gi afonctionnaire ti État si ayeke asphyxier ni. Tongana mo gi molenge ti kodro mo na ya ti secteur privé, ala bloquer mo, ala gi par tous les moyens ti diminuer mo. Baa ngoi ni alingbi awe titene e za fin na amara ti apratique so. Mais avantage ni ayeke double. Parce que na ya ti kodro ti e, aza agba ti a-institution na sese. Fade ande ala yeke tene na mbi atene, mais Touadéra laa adoit ti gérer aye kue ape. Oui, mbi d'accord. E yeke na haut conseil, peut-être que terme ni mbi sigi na ni nzoni pepe, mais ti moralisation na kodro ti e. Zo wa laa ayeke na li ti haut conseil ni so? Mais nyen laa au juste haut conseil ni asara depuis so lo baa gigi? Rapport ti lo ayeke so wa? Est-ce que lo yeke publier rapport ti lo par mois? Azo wa laa lo arriver titene lo moraliser ala? Azo wa laa lo moraliser ala ape? Depuis plus de 8 mois so haut conseil so abaa gigi. Mais ala yeke mu nginza na ya ti compte ti État, ayeke payer ala. Mais il faut asi mbeni ngoi, ala justifier salaire ti ala. Ala ayeke payer ala chaque fin du mois. Mais ala yeke contrôler pepe, ala yeke moraliser gestion ti chose publique ape. Ala ye si atambula tongana nyen? En principe, haut conseil so, lo laa lo doit ti ga kozoni na ye kue, gendarme contre afonctionnaire ti État centrafricain. So ala yeke mu nginza ti État, ala yeke encore sara commerce na ndö ti go ti État, et puis ala yeke encore na gba ti nginza. En plus ti salaire ti ala, na fin du mois ala yeke sigi na gba ti nginza. Moralité ni ayeke so, ayeke fade na haut conseil titene lo imposer. Asara enquête, ague ministère par ministère, département par département. Mais puisque ahaut conseil na azo ni so tout, aministre ala kue ayeke te ye na ya ni. Tongana mo baa aministre ti e so ayeke mu so, ambeni so anommé ala so, go ti ala li du kue, mais 2, 3 mois après, ya ti go ti ala asigi. Parce que ala wara ye ate. Mais ala so, ala habitué ti te ye, te nzoni kobe. Lango nzoni, azingo nzoni so ayeke na kete koforo ti ala so. Mo baa ala toujours ala yeke maintenir ni. Mais ala so aga kozo so ala ga ministre so, veste agbu ala tongana kaba so, ayeke ala so laa si abi ala na ya ti département ni, ala yeke za be ti ala kue titene ala linda na ya ti amauru so titene ala sigi daa. Mais ngoi ni alingbi awe titene rupture aga. Tongana e ye titene e sigi daa, mbi zonga zo ape ita. Aye taa tënë laa mbi tene so aye zonga ape. Mbi ti zonga ndo ape, mbi hinga zonga ape. A éduquer mbi na zonga ape. Ala so ahinga atene ayeke na ya ti aposte ti contrôle, ayeke na ala titene ala contrôler ni. Apermettre na kodro titene ague na dawa. Tongana Touadéra, président Touadéra, premier ministre Sarandji, na ala so kue ayeke na ndö ti adépartement, aréussir métamorphose ti imposer na afonctionnaire centrafricain kue qu'en plus ti nginza ti mo ti fonctionnaire, mo peut ti de akete abuze na lege so mo de yaka. Mo sara kete kete commerce. So ça n'a rien à voir, mo besoin ti mo payer impôt pepe, ti payer douane ape. Kete ye so apeut permettre titene apayer lege na amolenge. Mais aza lege na ala so tout ayeke occuper na secteur privé titene ala gagner marché ti ala na lege ni, ala sara kua ti ala na lege ni. Mbi pense kodro ti e ayeke gue na dawa. Baa vraie rupture ni laa. Il faudrait que rupture ni so e tene so, e doit ti si na mbeni ngoi so vraie rupture ni so aga titene kodro ti e ague na dawa. Donc conseil so ayeke occuper na moralisation ti kodro, haut conseil ti moralisation ti kodro, ngoi ni alingbi titene lo sara kua ti lo na lege ni. Tongaso e peut titene e sigi daa. Mais ayeke permettre aussi titene lo bi le ti lo na ndö ti département oko oko. Par exemple na niveau ti justice, mbi sara lani tënë par rapport na cas ti molenge ti kodro so ayeke Mapenzi. Mbi kiri daa senge pepe. Mbi ye a-ita ahinga que kua so mbi yeke sara ayeke ndali ti amolenge ti kodro kue. Mbi hinga laoko Mapenzi ni d'Adam ni d'Ève ape, laoko mbi alo duti kangbi ngu ape. Mama so mbi londo mbi défendre dossier ti mama so, mbi hinga lo laoko pepe. Mais tongana ala baa wali so ayeke mbeni pauvre wali so Mapenzi amu da ti lo. Mbi sara limo use, ota na lahinga so ahon. Laso encore mbi kiri daa kete, mais parce que mbi tene jusqu'à ce que Mapenzi alibéré da ti wali so, ayeke ge si yanga ti mbi ayeke kanga titene mbi sara limo na ndö ni. Ala hinga amolenge ti kodro, mbi pika lisoro na akota azo ti kodro na ndö ti dossier so. Ala ma tënë so akota ti kodro atene, ambeni akota ti kodro atene, mbi atene na mbi atene, mbi o, Mapenzi ayeke puissant mingi na ya ti kodro ti e. Lo yeke na arelation mingi. C'est pour cela que ye ti da ti mama so lo peut titene lo libéré ni pepe. Mais titene lo libéré ni, il faut asara na lo tënë yeke tongaso be ti lo ade, tongana jour so be ti lo ade awe, fade lo peut ti libéré da ti mama so na lo. Donc Mapenzi na ya ti Beafrika, lo puissant lo hon Touadéra, lo puissant lo hon premier ministre, lo yeke puissant lo hon ndia ti kodro, lo yeke puissant lo hon a-institution ti kodro kue. Ahon pepe, wali ti lo so ayeke Irma Yamba airi mama so, atene na mama ni atene lo peut ti dekongo ti be ti lo, mais ani yeke libéré na lo da so tongana ti so be ti ani aye. Parce que ni na koli ti ni, ani yeke ngangu, ani yeke puissant. Et ani hinga comment kodro ti e ayeke fonctionner, kodro ti e ayeke fonctionner na nginza. Tant que na ya ti administration, na niveau ti justice, amagistrat angba ti te akete akete apata si ayeke mu na ala. Mbeni magistrat ti londo ti imposer mbeni ndia na ya ti kodro ti e titene koli ti ni aquitter da ni ayeke daa pepe. Et malgré so tout, ngambe ti koli ti ni ayeke procureur général ti kodro. Donc mbeni zo ti inquiéter koli ti ni ayeke daa ape. Donc ngangu ti Mapenzi na arelation so lo yeke na ni na anginza so ayeke permettre na lo titene lo futa amagistrat, apermettre na lo, amu lege na lo titene lo sara pasi na amolenge ti kodro so ayeke na relation pepe, so zo oko ayeke na peko ti ala pepe, so zo titene amu maboko na ala ayeke daa ape. Ngbanga ti so lo londo titene lo louer da ti mbeni zo, comme lo yeke puissant, lo ngba na ya ti da ni, lo payer da ni pepe, malgré so ndia ti kodro amu yanga atene il faut lo quitter da ni, lo ke ti quitter. Et puis mbeni zo ayeke nga na ya ti kodro ape depuis so e sara limo so. Même ministre ti justice titene lo londo lo ke na kurugo, zo ayeke daa ape. Premier ministre, titene premier ministre ake na kurugo, zo ayeke daa pepe. Même gbia ti kodro, zo oko ayeke daa ape parce que lo yeke puissant. Mais tongana e ye titene kodro ti e ague na dawa, il faut e duti na institution forte. Rwanda réussir ni. C'est pour cela que Rwanda aye kota kodro. Burkina Faso aye réussir ni, c'est pour cela que Burkina Faso aye kota kodro. Cécile Potogué akara député ti En Marche, République En Marche, parce que lo tene tënë nzoni pepe, azi immunité ti lo, lo gue na devant ti ngbanga. Ministre, e baa na mbage ti Cahuzac, lo ngba ministre en pleine fonction. Adémettre lo, lo gue na devant ti ngbanga. Aministre gbani. Mais na ya ti kodro ti e, senge senge député. Oui, parce que lo yeke élu de la nation. Lo yeke sara aye ti amawuru. Lo yeke mu anginza ti kodro, lo yeke sara ni kirikiri, lo yeke na ya ti aye kirikiri. Parce que lo yeke mu ye ti maru, lo ga lo yeke pete goro. Apermettre na lo titene lo mu da ti zo pauvre wali. Donc il faut wali so lo linda ti rébellion, lo soutenir mbeni rébellion so lo gue mu da ti lo. Ndia ni ayeke so wa? Mbeni zo ayeke na ya ti Beafrika so tongana tambula depuis Birao jusqu'à na ndangoro ti Lobaye, awara nga mbeni Centrafricain oko so ayeke na mbeni orgueil ti ke ni na mapenzi ape. Mbeni zo oko ada ape. Na ya ti gouvernement so mbeni zo ada ape. Mbeni DG ti douane ada ape. Mbeni DG ti gendarmerie. Mbeni zo, mbeni responsable, mbeni zo oko ti ke ni na mapenzi ada ape. Mais malgré ce tout, na niveau ti justice, mbi pense Mbindumi so lo yeke ngbere ministre ti justice, lo yeke occuper na mbeni kundu so ayeke permettre na lo titene lo contrôler kua ti amagistrat, ti ala so kue ayeke na ya ti justice. Est-ce que kundu ti lo so amu lege na lo titene lo toka mbeti na afomba lo, azo so ayeke na gbe ti lo, ti appliquer décision ti justice so ape? So justice arendre décision ti lo depuis 2016, atene lo quitté na ya ti da so. Lo iri wali so lo menacer lo atene ni yeke fâ lo, même mbi so mbi sara atene lo tene lo yeke fâ mbi. Zo tout atene ni yeke fâ gi zo ni fango. Parce que ala hinga lo. Mais comment ala peut ti permettre na ya ti kodro ti e amara ti azo tongaso ague ngbii aga député, a utiliser immunité ti ala, ngangu ti ala titene ala sara pasi na kodro, e zo ti ke na ala ayeke pepe ngbanga ti nyen? Mais oko gbia ti kodro ti e ayeke Touadéra, ayeke mbeni zo ape. Lo oko laa lo yeke puissant. Mais comment lo so lo yeke puissant, azo so ayeke senge senge mbeni zo alondo ayeke sara pasi na azo? Qui sait si wali so afait partie ti azo so lani abattre campagne ti Touadéra? Donc il faudrait que azo so kue a identifier tere ti ala atene ani yeke azo ti Touadéra si apeut ti wara ndia na ya ti kodro so loi peut protéger ala. Mais lo ga, lo yeke même gbia ti kodro, lo yeke gbia ti e kue, même aye so e yeke partager quelquefois vision ti lo ape. Tongana ye ti ngangu asi na e so ayeke illégal, ayeke na lo ti lo protéger e. Voilà. Et e remarquer aussi, toujours na ya ti lancée ti idée so e mu. Zo ni biri avant titene lo ga député, lo sara ye oko ape, lo ye gi nduru na tere ti population. Laso lo ga député, lo yeke na ya ti commerce ti diamant, lo yeke na ya ti commerce ti or. Oko mapenzi, lo sara diamant na mbage ti Berbérati, lo sara or na mbage ti Berbérati. Lo yeke PCA ti société forestière, hein, donc akeke lo laa lo yeke sara business ni. Lo yeke mu diamant depuis Berbérati, lo fâ lo ti na Cameroun, Cameroun lo mu avion, lo gue lo ka ni na mbage ti Arabie Saoudite, ou quelquefois lo nda mbage ti Anvers. Et comme lo yeke na immunité, lo yeke na passeport diplomatique, zo apeut ti contrôler lo ape. Et donc, lo ga député ni fade gi titene lo couvrir abusiness lo, lo couvrir abêtise lo, wala lo ga fade député ni tënë ti nation. Ande asi mbeni ngoi na niveau ti assemblée, il faudrait que ala so ayeke na niveau ti badalezo aussi, ala gbu li ti ala ti fa na e, wala limite ti zo so ayeke na badalezo ayeke so wa. Parce que kodro ti e aussi ayeke na besoin titene kodro ague na dawa. Laso tongana bira ayeke bi na lâ entre badalezo na exécutif, c'est parce que aussi exécutif atrouvé que ala aussi ayeke na ya ti gba ti illégalité, mais ala aussi so ayeke jouer rôle ti contrôle, ala trouvé aussi que na niveau ti exécutif ambeni aye mingi ayeke daa so asavoir pepe, mais ala entre ala, ala yeke tiri bira, mbeni zo ti aider kodro titene ague na dawa ayeke daa pepe. Mais peuple adoit ti hinga ye so ayeke passé. Peuple adoit ti hinga comment kodro ti lo ayeke gérer. Peuple adoit ti hinga comment azo ayeke utiliser pouvoir so ala yeke na ni titene ala asphyxier lo, ala sara pasi na lo. Justement, rupture ni adoit ti ga na lege tongaso. Rupture ni kekereke, puisque e peut jamais titene e wara ni na ngoi so. E peut ti wara ni ape. E wara ni tongaso, so senge senge député so même mo baa CV ti lo, depuis so adu lo jusqu'à nos jours, lo yeke nyanke. Lo yeke nyanke. Mapenzi anyanke. Lo utiliser pouvoir ti kodro ti sara na ye ti be ti lo. Lo yeke mu da ti azo, lo payer ni pepe. Pauvre koli so docteur Ramadan, paix à son âme, kota koli so e respecter lo, lo fait partie ti akota figure ti kodro so. Mapenzi alango na ya ti da ti lo, 4 500 000 laso lo payer pepe. Amolenge ti lo ayeke na sese ti Poto, wali ti lo ayeke na Bangui. Mais ala peut ti linda na ya ti nginza so ape, parce que mapenzi ayeke puissant. Mapenzi apika akota zo, lo pika mbeni douanier so lo mu kungba lo si na ni na niveau ti aéroport. Douanier so aga ti contrôler kungba ti lo, mapenzi amu lo apika lo propre. Mais lâ oko poursuivre mapenzi ape. Lo mu akungba ti mbeni maseka so ague, maseka ni ague na lo na yanga da, ague asi na yanga da ti mu nginza ti lo. Mapenzi amu aturugu so ayeke na tere lo, amu maseka ni apika lo ngba, abi lo na peko ti gbagba. Zo oko apeut ti zi yanga na mapenzi ape. Lo yeke puissant. Wali ti lo ayeke iri zo azonga zo jusqu'à na ya ti ngbonda ti lo. Malgré da ti zo na ndö ti ye ni kue ala zonga zo. Atene titene lo sigi na ya ti da ni, il faut avoro lo vorongo. Il faut e voro ala. Lo ayeke na ya ti kodro ape. Rupture ni, tongana e ye titene kodro ti e ague na devant, rupture ni ayeke passer par ge. Ayeke gi rupture ti azo pepe, ayeke rupture ti système. Ahunzi, ahunzi. Zo kue adoit ti baa go ti lo na gbe ti ndia. Ndia ti kodro atene nyen? Tongana mo na ya ti ndia ti kodro, avancer. Tongana mo na ya ti ndia ti kodro ape, kota mbeti kambiri apika kate ti mo. Mo yeke fonctionnaire ou mo ngba fonctionnaire. Tongana mo trouver que nginza ti fonction publique ni alingbi mo pepe, ke kua ti fonctionnaire, sigi na gigi, gue mo sara affaire ti mo. Mais mo peut ti bongbi nginza ti fonction publique na nginza ti business, nginza ti État encore mo sara na business pepe. Mbi pense ayeke atënë so mbi yeke na ni laso titene mbi tene na ala laa. Mais mbi yeke daa na layenga ti peko titene e pasura ya ni e gue ministère par ministère, département par département, direction par direction. Mbi fa na ala azo so a enrichir tere ti ala na ndö ti go ti État. Comment circuit so ala utiliser? C'est énorme. Ambeni amolenge ti kodro ada, mo baa lo, mo tene lo so même 10 000 lo peut duti na ni pepe. Lo tambula agere. Mais lo yeke utiliser amosoro so, mo ti gue na ndö ti compte ti lo, 200, 300, 500 millions. Ambeni nga ayeke daa so, ala yeke sara ni si ayeke de na akongo azo ayeke hinga. Mais agbani ayeke daa so, mo yeke hinga ape. Parce que est-ce que t'as vrai là, zo ayeke sara limo, ala yeke iri zo. Oh là là. Mbi sara limo, mbi gbu gere ti ala. Donc, e yeke kiri daa na ndö ni titene e pasura ya ni tongaso ala hinga dendere. Mbi yeke sara kua ti mbi na legeni. Mais mbi tene na ala, mbi tene e professionnaliser ye ti e ni awe. Donc fadeso ala toka gba ti demande ti amitié na ndö ti compte Facebook so a iri ni atene RJPM Média Maïté. Alimo ti e kue e yeke sara fadeso kâ ague directement na ndö ti YouTube. Ala toka ni kâ. Et ala oko ayeke baa ande so alimo ni fadeso e ga ti sara ni, e yeke toka na ala mbeni système ti invitation so ayeke électronique, ala yeke wara ni. Na jour ti limo ni, ye ni afa na ala atene, ah, baa ita ti ala, molenge ti kodro Rodrigue Joseph Prudence Maïté ayeke sara limo ti lo dans 5 minutes, dans 2 minutes, ala connecter tere ti ala. E yeke na mbeni ngangu ape, e yeke utiliser stratégiquement, de façon professionnelle, outil informatique so na yanga ti munzu Poto a iri ni atene meute électronique, titene e informer ala na ndö ti kusala ti e. Ye ni achanger awe. E yeke sara encore tongana ti avant pepe. Guengo so e yeke gue, e hunda na amolenge ti kodro so ayeke na ya ti angobo nde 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 so aye titene e na ala e tingbi. Tongaso e sara si amolenge ahinga ye so ala yeke sara, ala contacter e. E yeke gue na ya ti ville oko, e yeke gue na mbage ti Afrique, lege ni ayeke daa e yeke linda sese ti Amerika, ti fa polele na gigi ye so akpengba molenge ti kodro ayeke sara na niveau ti diaspora. Adoit ti respecter e, diaspora ayeke diaspuru pepe. So ayeke aterme ti avoyou, apeut ti tene na tere ti e pepe. Amolenge ti kodro ayeke mingi so ayeke sara ye ti sérieux, e doit ti mu maboko na ala titene ye so ala sara ague na taa legeni. Amolenge ti kodro so kue ayeke ma mbi, mbi zengba ala mingi, mbi mu na ala singila. E kopa yenga ti peko, tongana Nzapa abata e. Ala ngba nzoni, ita ti ala Rodrigue Joseph Prudence Maïté, mbi bara ala, singila.